Merhaba arkadaşlar. Bugün Dri ve Ciddi Kağıt oynayacağız. Silahımızı seçelim. Hadi su kardeşim. Dur. Şunu alayım. Silahımızı önledik. Paramızı da aldık. Mermimizi de aldık. Mermi değiştirelim. Arabamıza binelim. Motorumuzu da alalım. Arkadaşlar polislerini alacağım. Gelen kutular patlatarak hasta gibiyim arkadaşlar ama hasta değilim. Şöyle hastayım. Galiba çok bağırdığımdan dolayı sesini kıstım. Konuşamıyorum. Motoru bir yere varamayız. Binelim. Tabii sadece aşkım. Polisleri bulaşsam mı ya? Silahımızı değiştirelim. Kutumu kullanalım da. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar her gördüğüm kutuyu da patlatmayacağım. Video sıkıcı olmasın diye. Arkadaşlar bu oyundaki amaç çok arkadaşlar. Keyifli takılabilirsiniz. Mesela polislere bulaşabilirsiniz. Örneğin arkadaşlar. Polise böyle çarpıyorsunuz. Böyle giriyorsunuz arkadaşlar. İniyorsunuz. Polis geldi. Ben arabamı tekrar biniyorum yoksa beni öldürecekler. Ana can gidiyor ya, can gidiyor. Bas. Arkadaşlar şöyle gizli bir yer var. Buradan böyle geliyorsunuz. Şuradan şöyle. Motor ya. Arkadaşlar bu yüzden motor sevmiyorum. Zapt edemiyorum. Al bıraktık seni al. Al. Yemedik. Canımız gitmesin. Canım gidiyor mu? Oy canım gidiyor. Arkadaşlar şimdi size bir şey deneyeceğim. Böyle videomuzu izleyeceğiz. Kasamızı patlatalım, mermimizi, paramızı alalım. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videom bitti. 3, 2, 1. Atladım. Uç. Hani şu tepeye inebilirsem var ya çok güzel olur. Arkadaşlar ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum daha doğrusu. İn oluyor. İn. Of lan. Ben gitti. Buradan geliyorum. Atla tekrardan atla. Uç. Arkadaşlar inemedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.